Beh, fui. Ita, e te che volevam, amico scomune, se amica, speserti, salutare, e sen sorori, sud fatet, sud fuerum difficultate, sud credo, qui ego non poteram te audire, videbam, ne questo mandam Idem, ego videbam. credo difficultatem fuisse quod, quod extrahi hoc, ut, Extraxita. extraxi hoc ut omnes, audire possent, et hoc feci tut difficultates habere, nesce occurra, sed... Fortasse qui extraxisti postquam me vocaveras? Me vocavisti? Non antequam, antequam te vocabi extraxi, sed... Ah, Programma nunc in intellego lettera. quia debes, bene, difficile explicatus, sed debes imprimere aliquid quod dicit te usurum esse in microponus, sed non atque ad hoc impressum, ergo acta causa. Ego peritus non sum ius programmat idoleo quod fuerunt difficultates. Sed Non sed crass habemus ne scolam crass annon. modo Paulo anteram nonam possimus incipere, qui ora decima, abebo ora la decima apud te, dico, non apud me, abebo aliam scolam. Bene, ecco, pendet presertima te vella tuis negozis, si verebus. Ergo nunc hora quam dedicam scolam plusquam unius horae habere solemus, non è? Interdumita, Ed perum, quid interrum cum quinde qui. produtitur. Sed ego Ita. credo tantum quia ante multum temporis non celebamus tantum statim incipere legere exercitia emendare, sed nunc aliquantum Ita. fortasse Colloquum et ego vita quod non est malum. Eita, sed ego fortasse tibis collocor interdum. Exempli gratia nudius Non tertius intellecti. Colloqui nimis saepe colloqui soleo. Exempli gratia soleo. No, no. Eita, nudius tertius fortasse Ma non li nimis. sollecitare. Bene abet. Non Ah, li nunc sollecitare. uteris bruntiatu ecclesiastico. Non Se li non me ne sollecitare. audivi, Ita, non li sollecitare, non li sollecitare, Ita fortasse ante allocutus sum, Ita, ante cumquibus nominibus locutus sum, et pronuntiatu ecclesiasticum sussum ac de causa fortasse, factum est ut, et nunc, uter, Ergo pronuntiat est ne ecclesiasticum, difficile sebbene. tibi mutare pronuntiatus. No. Non? Tantum debeo animadvertere me alio uti, altero uti, Ita. ne qua animadvertram nunc. Bene, sed ego nunc animadverto. Quia locor cum omnibus amicis atque nes utiam tibi vixin pruntiatus ecclesiasticus non eis placet. E dici, ah, nunc Robertus utitur pruntiato restituto. E dicunt, ah, bene fa, et optime. Nescio quam obrem, sed... Videtur difficili ora quod litterae non semper eo leguntur modo quo scripte sunt ut iadicam Sed ira sonus eis, non placet. beh, de sonum nescio a penet sepe a lingua materna cui aures assuete sunt se difficilius certe est alis gentibus modo come diciamo, ecclesiastico, pronunziato ecclesiastico, uti in legendo, vel, in loquendo, quod non nulle littere non pronuntiantur, Ita. sempre grazie a diftonghi leguntur tanquam sint una modo littera simplex, ut Vedus. iadicam ergo ita Emilia. etic quaedam alie littere interdum alio modo leguntur, che c'è. Ergo, Ecco bene, posto interligo est. colloqui pronunziato ecclesiastico. Si volo. Ah, certo, Vale sì. Veste quantum difficile, sed... Bene. idem est pronunciatus italicus, quodam modo quod, in lingua italica, vocabula servant, ut iadicam pronunciatum latinum ecclesiasticum. Ita Ergo, omnes. quia ex
E ho pronunciato texea lingua quae non suerat, o lingua italica originem ducit, ac de causa italicae dicimus Caesare, non Caesar. Cesare qui a etate media, dicebant, dicebant. Caesare, Caesarem, non Caesare. Sì. Et exea lingua, o lingua italica, ducit, originem. Quid novi, ergo? Bene, Quid hodie pedilegi scripsi summarium minimum. Legis etiam decem versus qui manebant? Versus qui manebant. Manebant ficheremus, no, forse non legis. Ben, legemus soli. Ego legi usque ad partem, cum dicit, Ecco. ne corpus remanet quod quondam Remanet. amavit recolita. Ita. Ah, Sed sed legimus Paolo. plus decimus? Nisi Non? Paolo lusque legimus quae tamen ut vidit quam vis irata memorque indoluit quotiensque puer Ah, miserabili ita. se Verba udixit. lo locus Ecco, retene nemic se. verba locu locus dictoque vale inquit Ita. tempo. Ita et luc pervenimus. Sed bene, primum primum ignosce legas et acquiscripsisti, deinde perficiemus sanct fabulam et legemus fabulam tristiorem. Bene. Si tristior ex Tristio. stare potest. Ita et extat tristior mea sententio. Te audio. Narcissus adolescentulus pulcherrimus fuit, quem omnes puellae valde amabant. Festus Pulcherrimus, nonne? venando, quid? Dixisti pulcherrimus, nonne? Pulcherrimus, ita. Inter. Bene, festus venando, stagnum liquidum et purissimum petivit, ut biberet, ac sictum expleret. Cum in herbam procumberet, atque manum ad aquam capiendam extenderet, facem formosissimam in aqua crevit, cuius amores statim captus est. Capillum prolixum oculos nitentes genas tonsas atque collum mollum blandis verbis laudabat. Collum? No, Ita collums, collem, collem. no, Ida. collum, collum, no, no, collum, Ah, bene. non audivi, collum est occita, e Aspetta. colle est canis, starbor, Ah. non audivi Ida tamen collis. adiectiva, ita. Aspetta. Ah, no, ida ego fortasse addidi, nescio. Collum quid dixisti? Dixit album, sed ego dixit mol. Ah. Bene, qui Bene. audivi due o tre avverba, ne coetamen intellexi. Bene, tia. Bene. Multos dies apud fontem istum remansit, ne tam pulchrum vultum relinqueret. Juvenem etiam osculari conabatur, sed aqua diebat quaminos hoc fieret. Lacrimabat atque complures puerum pulchrum ex aqua exire iubebat. Tandem animadvertit istam faciem formosissimam simulacrum suum fuisse, atque vestis Vel scisit simulacrum sui medius. sui, ita, atque veste scisit pectoraque feruit gemens. Ita, hoc tantus Non quem. feruit. Non è. Ferit. Ferit melius non feruit. Ferire, non? Ita, ferire. Percutere ita. Sed per pauca scripsi. Es finis? Ita, finis. Ita. Mi magis placet pronuntiatus restitutus. Ferire hic dicit non abet fortas enigma. Des È abet vera? tantum praesens. Hic dicit tantum ferire. Vera? Est transitivum, sed ut videtur. Non ti spicchi il Classe. lexico, non usurpator perfectum. Ergo pulsavit. Ita percursit pulsavit, ita certe, pulsus multa vocabula, sende, ita ego, come scrivam? Bene. Voglio vedere in anno lexico, aspetta. Bene. Bene habet.
Ita mi Ferire. magis placet pruntiatus institutus non quod esse quod pruntiatus americanus, sed quia Roma velim quam plurimum fidi potes ut Romanus loqui. Ut Romani. Ut Romani. Ok. Ita. Ita, exat feriturus participium futuri? Et tamen non exat territum. No, non exat. Bene. Ergo, quota ora scolum crass habebimus? Si visse possumus incipere Paolo ante nonam, pendet a te. Quia ego Yeah. posse habeo volem scolam et veneris et Saturni die ero Romae, neque scolam habere poterimus, nebeo petere Romam, et Quale ego si causa? se nebeo convenire quosdam homines, ergo, et forta septem academicos, nescio, nebeo convenire aliquot homines, Sergium. Ah, e ita, bene. veris inter, ita, Ego e ergo. obitus sovi interrogare, sed saluta vistine Paulam, e un nomine. Ita, Paolo, ita, Optime, qui, optime. vedi, Non ho ita. occasioni, non ho visto sed. No, no, non sono vites. Sepius video sororem quam Alexandrum. Ergo, sive crass, tu mi dices sive lunedie deinde, qui an redibo Saturni die, sed sero, Roma, ablativus. Bene. Perficiamus ergo fabulam de Narcisso, quia manet decem versus, si meministi e aequo narranturus quod versum quingentesimum, immo unum et quingentesimum, quia dixisite nunc meminisse, non è? Dictoque vale, Ah, etiam, forse ego. possiamo iterum legere. Bene, ergo, et lege usquad versum quingentesimum decimum, qui ultimus est uius fabulae. Questo. Bene, forse non lo potete explicare, sed diam Ita, sed legere explicavimus. ita. Ita, estiam explicuimus, Exiguimus. etiam explicavimus, ita. Bene, te Secur explicuimus, fortasse. explicuimus, laudare, non dicimus lauduimus, sed laudavimus. No, plica Erim, abet duplex paradigma. Idem implicare, implicavisse, vel implicui. Implicatum, implicitum. Ergo verba uius generis, questum non mutus et plerunque composita, comoque verbo, abent duplex paradigma. Ergo melius est Ergo dicere sic explicuisse. explicare, explica. Melius videtur explicui, melius videtur. Sed dicere explicavi non est mendum. Bene. Atamen melius videtur explicui. Eita. Bene, quae tamen ut vidit quam miserata memorque, indoluit quotientque puer miserabilis eheu. Dixere haec resonis itrabat vocibus eheu, cum queso suos manus percusserat ille lacertos. Haec quoque redebat sonitum plangoris eundem, ultima vox solitam fuita expectantis inundam. Heu frustra dilecte puer totidemque remisit, verba locus dictoque valinquite teco. Ucusque legimus, et fortasse nunc meministri, non è qui etiam explanavimus os versus. Perge nunc Ille caput legere. viridi, fessum subissit in erba, lumina mors clausit domini mirantia formam. Mors? Lum ita, lumina mors. Ego abio nox, bene. Lumina mors clausit domini mirantia formam. Tum quoque se, posquam inferna sedere captus, in stygia spectabat aqua, Planxere sorores naides et sectos fratri posuere capillos. Planxerunt druades plangentibus adsonet eco. Iamque rogum quas asque faces feretumque reparabant, nusquam corpus erat croceum pro corpore florem. Inveniunt foliis medium cingentibus albis. Bene. Et ec est mutatio. Si quid intellexissi de hac mutatione, quia Narcissus mutator, Narcissus qui moritor, ut vidimus. Quid animaccidit?
Ille caput viri di festum submisit in erba. Ille est. Narcissus. Bene. Narcissus quid fecit? Caput, aspetta, ubi est. Caput, submisit in herba vididi. Ego Caput habeo fessum. submisit. Quid? Ego habeo submisit. Ida submisit, ida. Bene, ego credebam te dixis demisit. Bene, il No, caput. fessum, submisit caput fessum. Ida, ille In caput virgo. fessum in herba viridi submisit. Et Lumina mors. Lumina virtum mors. est. Ille. In prima sententia, nunc habemus aliam sententiam. Ida, mors lumina. Ergo subiectum est. Mors. Ita, quid facit mors? Mors? Mors formam domini. Cave. Mors clausit. Clausit lumina. Quid sunt lumina? Diximus, nonne? Lumina sunt. Oculos. Ita Oculos. sunt oculi, ita. Ergo mors clausit oculos mirantes quid? Formam. Formam domini. Qui anarchissus se spectaverat, non è? Se spectavit in onda, in stagno. Ergo mors clausit ea lumina spectantia formam domini, figuram. Ottimo. Clausit oculos, ut fieri solet. Ergo sic perit Narcissus. Quidtum? Tum quoque se postquam est inferna sedere captus, in stuia spectabat aqua. Mortus est, noster Narcissus, Snyder. et... Intellexisti. Sed bene, et pergit simulacrum Ita. suum aspicere. Ita simulacrum sui aspicit, sed ubi nunc simulacrum sui aspicit? In inferi, saput inferos, ita, in aqua stygia, inferorum, nonne? Ut iam vidibus olim, ergo, quamquam est in inferna sede, id est in inferis, tamen pergit spectare in machinem, simulacrum, Ergo, ut dicis, hoc sui. sicut poena, quia numquam se nubere podest an. Se nubere... Sibi Ah, nescio nubere. utrum velit sibi nubere, sed non ne quod Sed poena volebat est. se osculari, ergo. Ita, sed osculari non idem est atque nubere, via Sed non osculum dubitupi. darem... Si, Ah! aliquem magnopere osculari cupit, non dubito quine. Bene, Ita, forse sum quidam quia, non et habet in nubere velit, anima ita. ida, ida. Ite teleo qui dicas. Sed me sententia hic non est poena qui adolet, sed potius est signum magni amoris, vel magna insania pendet a conspecto utaiunt, sed ille non potes quin se admiretur, qui se contempletur, nonne? Et tanta est visuius amoris, ardoris, insanies, imavis, ut ne in inferis quidem abstinere postit. Ah, bene. Mea sententia. Id est, ec res pergit etiam in alia vita, in inferis, in alio mundo, tira dicam. Ida. Sic ego intelligo. Est poena non quia aliquis eum punivit. Fuit poena in vita, est ibi poena quoque quia non potes consequi adipisci quod cupit. Ergo poena est in re ipsa, non ab aliquo data. Ida. Et planxere sorores, naides, et sectos fratri posuere capillos. Planxerunt, dries.
Quia Driades è un mamma panta. Eita, Driades, Eita sunt nymphae, nymphae Silvarum, ego planxerent sorores des naides, quoque sunt nymphae, et quid fecerunt sorores nymphae? Quid fecerunt? Possunt? Planxerunt Eita qui et planxerunt, et... possuerunt capillo sexto sec, sextos sectos Eta possuerunt suos capillos sectos fratri. Ides naides gerunt capillum prolixum, sunt nymphae, sunt feminae, nonne? Sed luctus causa totonderunt capillum et deposuerunt tanquam donum et signum luctus fratri. Narciso. Ah. Sectos capillos. Verbo seccare. Et etiam Driades planxerunt, et plangentibus adsonat eco. Ah, ok. Eco additor, non greghi. Iterere oblitus sum deco. Oblitus est eius, no. Ecce. Iamque rogum quassasque faces feretrunque parabant. Quid paratur? Paratur rogus? Quid fit in rogo? Tuscis. Bene, in rogo homo mortus aut vivus flammis consumetur. Aut vivus? Velius mortus me sententia quam vivus, Non sei se... cogitavi de Didone, ergo. Eita, eita, va bene, eita, sed eita. In rogo, cadaver crematur, non è? Ita. Crematur. Et Et in parabant. lingua italica dicitur vocabulum cadaver, aliquid simile, non Cadavere. cadavere. Homo mortus, non è? In lingua anglica, in lingua anglica dicitur hoc modo. Comodo. Sic corpus, sicut corpus. Sed Tantum corpus est. de ita qui abbodi, no? Ergo Sed hoc est tantum homo de mortus. corpore ita tantum de omnia morto di et Speciam omnino cadaver non eh? ita saepissime mortus. Vidiamus utrum potest Interdum imitare. fer se semi mortum homo semi mortus. Minime sed ita dicitur corpus mortum est significare. Quia Ida, dead body. Body. Ida. Etiam mater potas... Dica? Credo, eccoluque oli mante multos annos usus Etiam in corpo. cadaver, dicitor. Comodo? Sicut latine. Ego nunquam vidi. Sed quaere, et videbis. Ego in Dicit venin et lexicum. significat corps. Ida, vidisti? Bene, nunquam vidi cadaver. Forse non ho commodo legitur, se è bene. Ida, ida. Chiedo aliquid simile. Ida. Ego. Bene, nunc inspiciam cadaver. Cum lo Dedichi legitur? se no un vocabulum anglicum ergoti. Dicitur cadaver. Cadaver, Dicit cadaver, cadaver. cadaver. Aspetta. Yeah. Ita udivi. Dicit cadaver. Ita. Bene. Cadaver. Servat acentum latinum, cadaver, no? Cadaver. Qui in lingua Sed latina est sicut cadaver. Est quam rectus iti comum qui dixit, sed plusquis vesicut hoc non. Eita, udivi bene, hoc patet. Se dico ictus est in seconda sillaba. Ida. Etiam in lingua anglica, ergo servat ictum latinum. In lingua latina est Ida. cadaver. Sed ego aduc habeo prodiatum latinum, ergo dixi cadaver sicut. Fiat, quindi, sed scis hoc vocabulum nunc. Sed faciebam scribam Qui res fecimus. mathematicas atque ad cum matre
Atque a liquid prave scripsit et dixi minime in lingua latina. Minime. Cioè, Dixi, sai, it matters. Dixi, non sed, Dixi, sed minime hoc coi biloqui latine. Ah, ergo est vera insania. Ergo credeva un'unità esse. No, Joker, Joker. Non sed, Vediamo. tebor illa parte cerebri rebus nobis aptus erat. Bene, Bene, bene. et cum puner loqui italiche? Cum Come? conatus cum dispueris italiche loqui Montellae? Interdum Omnia dicebas, quindi. vocabula graecia veniebant in mentem, virum fuit. Atque cum coner graeque loqui Ita? vocabula italica? Aliquid non bene fungitor, debes bene coniungere Ita, fila, ita. che era brio tida dicam. No, sed interdum Sed, fit. ego creo fortasse melius italiche locor cum graece. Potassen? Ita? Quia... Se cum loci dicare potes minum cam graecia locente mal divisti. Io te posso aliquot verba proferre, se ne schiutro un po' si integra sententias vere grecas dicere, neque unquam fortasse vixisti in Grecia, sed fuisti sep in Italia, et etiam in nolens fortasse audivisti, vocabula italica homines italiche loquentes, ergo aures sunt, non dicam assuetae, sed abentunc sonum familiarem, non ne? Ed Aliquant ecco illum. dicam aures adsuetas esse quia sempre placuit lingua italica ergo non nolens audivi aliquod colloquia presertim argumentum inter tomam hoc mi valde placuit me Inter mis di tomam non argumentum disputatio disputationem sed de inter de tomam Google aliturum negulas che il dicebat Google Hangouts in Italia non extare. Ah, ita, ita. Dunque, venita. Eu cavas eum singulis temporibus baccalam. Baccala. Va, ita, nunc memini, temporibus illis. Sed... Perficiamus, perficiamus, ma intanto duo versus. Ah, dite. Paravant rogum, beh, diximus, quassas faces, faces quid sunt? Vacis, ah, vax es, quomo ridicam, pars digni, quae habet Bacu fortasse. millennium ardens, non ti dico, ma si Bene, vecchia iam eda. mente vinco imaginem in Roma Aeter. Ita, Ergo. si Roma eterna, ita. Taeda, si ve fax, ita, recte Taeda, ita. dicit. Ergo, ferebant et parabant beh, ut vidimus non nos vidimus rogum in Roma Aeterna descriptum rogum Didonis ergo Ita, ita, hac est le rogum cause sunt dixi faces peretrum ita tota res sed nusquam corpus Sequidis erat feretrum. peretrum ubi ponitur corpus cadaver in des est rogus et des etiam feretrum, come dico, Ah, ecco, sepulcrum. summam librum. Ita. Se doc vocabulum fortasse non exat. Chito cucurri. No, fui da put me. Ah, codes melius, non è? Ida, ida. Hac le cause non interrogavi utrum possem sedet dixi State in me. subsisti. Ida, ida. Ah, calurgis laboras. ita, quam consumsi medicamentum. Ergo, est sicut sepulcrum, sicut capsa, un tedicam, qua cadaver continetur. Ah, Feretrum. bene. Non è angliche. Aspetta, fortasse est vocabulum. Ergo capsa.
Sì, simile, fortasse in lingua anglica, esatto. Ergo capsa quo kineres continentur. Illa est sepius urna. Urna ita. Era illa. Anglica di chi so come si recte. Ah, ita sepulcrum. Ida, Se sepulcrum, sepulcrum ida. es ubi, frutas Potest est locus ubi. locus, ida, potest totus locus. Feretrum est singulum sepulcrum, come da dica, vedi est. Frutas es hoc. Aut etiam hoc. Anglicae. Ita anglicae. Ita videter voca ulum satis anglicum esse. Venite, aspetta. Ah, Italy quantum. Aspetta, tali quis venit. Statim redibo. Aspetta. Ben habet. Ida, in Italia, qui tini pulsavit. Cur tabellarius habes ne canem. Ida, non è abui tu schis. Ida, abuisis e. Abui, non avio. Ida, neque pluit, ergo non erit madidus, non erit humidus tabellarius. Sed, ah, lo che vamor de feretro, ronne? Ida, ida. Et, bene. E intellexius, intellexisti, non è quid sit Ita, io ita. sia? Bene, ergo. Quie cur dixio sia? Io sia? Intellexisti, io sia, vocativus. Ah, e crebam te dixio sia, io sia, adesne. Ah, no. Ah, Sed. dipingem pam imaginem dum Ah, peret hic. bene, deinde mostrabis. No, fortasse non... Non da full quest. Non se ci... fortasse... Ita, si vis Mamma mia. videre. Se for eriti di chi demonstrare, immagino, non so che se. E Ecco, se parla. non es scripsi, ecco hic es imago. Eta, satis bene, confetta. Eta, video, video, video. Ergo. Bene, fecisti. Sed, ergo, abemus feretrum, nec esse est nunc corpus mortum, cadaver, ibi ponere, nonne? Ecco credebam cinera qui debent eum humidicam flammis comburere non è Ita, cum agatur de rogo, ita, ita est. Sed, sive cineres, sive corpus, una tamen e adenque exat difficultas, quae in libro illustrator, quae difficultas est? Nusquam corpus erat. Crociom pro corpore florem. Inveniunt. Ergo, Inveni, corpus vai, vai, nusquam nullo loco erat, nullo in loco. vai. Ah, Et memin inveni. hoc. Tibi Iam... mostraiam olim, tibi Sol... mostravi imaginem floris, ego memini, Non ser marchisti. memini... Ah, ita... Noemia... Sunt Ego metamorphoses, memini nonne? sororem mi dixisse... Narcissum mutatum est in florem. Ante longum tempus. Ergo, inveniunt florem croceum, quid est croceus, crocea, croceum? Est? Ah, hices color quem multos annos quaerebam. Ida sicut flavus, ida multos annos, quae si vidit. Ideiam. Bene, invenisti? Perfecta. Come dici tu, Narcissus?
Ida, qua ida, ida. Narcissus, qua lingua italiana. Narcissus, Ah, ida. lingua anglica è simile, mi si fa allora. Ida crocheum. Ida. Ah, bene, habet. Sed Etiam habet quia album crocus. albos. Vide quid Aida, dicat. Crocium pro corpore flore mi inveniunt, folis cingentibus albis medium. Sunt revera... Diminunc. Invenius. Immaginem. Hic quid dicita. Quius coloris sunt... Foglia. Ecco, hic si mago, Bene, frutasse. non capisco insomma. Vediamo scritto. Ida, Invenisse. vediamo futurum. Niente, ecco che lei io sono. No, Niente. ego che le riosvide. Ecco, un. Ego mi si Sì. Ego nexum. misi. Ego mi si Ego. nexum. Sed ego quoque misi sed debet cogitare. Stock. Ecco. Sed. Meus est pulcher. No, iocor. Sed hoc est. Ah, sed Ergo. mi don placet hoc, yes. Yes. Sed no, bene, bene, ita. Est Narcissus, et Sed ergo, vidi ut tu cres vidit. et dissimile, quia tus es flavus. Tus est Bene, tus crocus, es bene. pulchrior. Tus es pulchrior, sed meus videtur No. sicut Ovidius explicat, ergo. Ita, sed ibi quoque est nisi fallor... Est. Crocio est albus, Ita, non albus, sunt flavus. folia alba et in medio est ita color flavus vel croceo sunt mavis possunt etiam alia ali esse colores. Sed hec est metamorphosis id est Narcissus mutatus est in florem Bene. ergo ac de caos eius fabula in hoc libro invenitur quia Ida, cur smutatus. mutatus est in florems, quia tam Quia pulcherera. fortasse il nesque ubi inveniatur ille flos, beh, ubi inveniatur omnes flores fortasse, sed sum flores qui gaudent stagnis, ergo se spectant in stagnis nesque Ida, mente si figo. viderem floem crociam nescio cum muro. Ah, narcissum florem, narcissi florem. Apud stagnum photographem excipiam. Yes, Ita. et mirum. Ucre non nulli homines hociam peciunt. Verisimiliter. Et nunc, interrogata, an possumus transire ad novam fabulam? Ita, possumus. Possumus? Tibi nunc scribo. Ubi es nova fabula, il libro quarto. Ah, crebam nos lecturus librum octavum. Es il Di libro quare? quarto. De illa Videre. femina et illo viro, qui mort ambo morti sunt. E qui Est vos... tibi nota. Ah, brevera? Depiramo et Tisbe. Ides locor de... Non, locor de illa fabula de qua... Nos titulum aut nomenem escebamus. Ita. Es hoc. Est illa fabula. Bene, fuit Est iocum. a ipsa fabula. Ego non iocor, ego affirmo. Ah, bene. Sergio locor, ita. Est fabula de Piramo et Tisbe. Nos fugiebant eorum nomina, si recte memini. Sed, Ergo, fuit nunc, iocum. Ced rubera legemus. ita. Bene. Me Etiam sententias hoc, prima? etiam hanc fabulam pulcram futurum esse existimo. Etiam Ego quoque multa facere potest. et tristissima quoque erit pretermissis quibus anversibus incipiemus aversu trichesimo sexto e sunt quaedam feminae quellocuntur satis est hoc scire ok et incipias legere. Bene, non è molto schiede set. Eda, sunt Bene. femminae quaedam femminae quae locuntur. Inter Bene. se.
quibus una levi deducens pollice filum. Dumque sant aliae commenta que sacra frequentant, nos quoque quas pallas melior dea detinet inquit. Utile opus manuum, vario sermone levemus, perche vices aliquid cur tempore longe videri, non sinat in medium vacuas referamus ad aures. Dicta probant, primamque iubent narrare surores. Illa quide multis referat, nam plurima norat, cogitat et dubias, de te Babylonia narret, derceti, quam versus quamis velantibus artus, stanga Palaestini credunt mortasse figura. An magis ut sumptis Ilius filia Pennis, extremus albis in turribus egerit annos. Nais an ut cantu nimiumque potentibus servis, verterit intacitos juvenalia corpora pisces. Donec idem passast, antquae poma alba ferebat. Ut nunc nigra ferat, contactu sanguinis arbor. Hoc placet hanca, quoniam vulgaris fabula non est, talibus orsa modis lana sua filla sequente. Consiste. Va bene, Consisti. chiusuramus. Consiste. Ida. Ergo. Bene, interrum ego sole unimis legere. No, bene, cur. Ne Non. unimis legere. Non lo dico hoc quia, heri habuis colam cum illo puero de quo saepe numero locutus sum nomine Wilhelmus, et ille dixit, ille saepe solet consistere antequam dicam, quia expectat me dicere consiste. Ego, expectat, nil dico. Erudivio habes, no, Ludibrio eum habes ergo. Non? No, No. iogur, ac de casa, dixi meglio cari. Ecco, quindi non intendevo. Intendevo cosa. Quia tu non dicis, si recti inter lexi, tu non dicis quando sit consistendum, non statim dicis. Ok. Non es quod sed exempli gratia ille legit unam paragraphim sed ego vel meum legere duos ergo non dico consiste sed est consistit qui apputat me dicturum esse consiste. Eta. Ergo, eta non hoc dicis ut non dicis consistere ut ludibrio habeas sed quia eum, sed quia vis eum plura legere. Ida, Non? ida. Ac de causa dixi eum. Non ludibrio habeas sed vis plura legere. Bene, ergo ut tibi dixis sunt quaedam femine, satis est hoc scire, quae colluquuntur. Et quae sunt intentae negotis domesticis per certim lanae faciendae. Et quittunc, equibus ergo feminis una levi deducens pollice filum loquitur, una deducens filum levi pollice, quia ut tibi dixi sunt lanae intentae, nonne? Ergo, deducunt filum levi pollice. Quid est pollex? Ostende pollicem? Bene. Ostendo. Bene. Scio esse numerum unum. Sed, ita. Ita, bene. Ergo. Ic, ita, quid levi pollice. Quid est levibus digitis, non è? Eta, quid dicit? Dum cessant aliae, et commenta sacra frequentant, nos quoque as pallas melior dea detinet, utile opus, manum, vario sermone levemus. Ergo, utibi dixi, quaedam femine sunt quae colloquuntur in tessese? Quaedam aliae, alias res, agunt, non operam dant, ut videtur, sed potius fortasse voluptatibus, ed ant fortasse alis rebus, ergo dicit haec femina. Dum aliae feminae cessant, dum frequentat sacra
commenta, ficta. Nos quoque levemus quid. Bene, nos quoque debemus Nostre amiche, non opus utile. tex eta opus utile manum, quia digitis manibus Ah, tex nun canendo, texon, non? sed loquendo. Quia memnis in Aha. videos dixit homo solet opus Eta difficile levare quis canendo. post Quid? in carminibus quae tristia nuncupantur hoc dixit Ed Ovidius. iam dixi. Et bene, ego saepe solo candere. Bene abet, Se bene non facis. quorum hominibus. Sed ut cur canis, ut leves quodam opus utile manum, Sed mi anim placet. canis. Bene, qui mi placet carmina latina car cor candere. Ida, ergo Sed ego sponte, nonne? ida tantum cum velium. Sed ego audivi te etiam italicae canentem. Ah, De illo ecco. puro crasso. Non mi veni. È fortissimo. Dixisti hoc, credo. Aduc recordur qui a fui tre simultissima mi. Quid cecchini? Ego canne non so. Ida hoc dixisti. Parvo hoc. C'era. Ah, sed ego mente fingo, E come guardasse cantunculat. ultimo vocabulum pravo scripsi, non è unico. Quinta, una, Quia. geminasti litteras, sed satis est Ida. ita simpliche Ida. scribere. Ita, sed ego mente fingo, res, in esta... Ida Ita, nostre vero amica, ed equibus loquimur, beh, tu facis, silectinte lego qui a placet. Non è qui a placet, è a Carmina. Nostra è sunt fortasse famula, e sunt femina, e intente, ut diximus rebus domestici, sergali quantum negotiose. Sed agitur de negotis manibus curandis, non è? Ergo possunt, simul etiam colloqui, aliquid jucundum narrare, et hoc modo etiam labor deminuitur, fit levior. A che de causa dicit levemus? Poterim aliquid narrabimus ut levemus opus nostrum, negotium nostrum, vario sermone. Nos quas detinet Pallas dea, quae videtur esse dea melior quam Bacchus, quem deum alia e feminae eodem tempore colebant. Ergo ille sunt intente muneribus palladis, des muneribus domesticis. Pallas est Atena, non è? Ida. Bene. Ergo constituunt colloqui. Quadere nondum habent argumentum definitum. Ergo quaerunt nunc argumentum. Ergo utile opus quod manet sermone levemus, et per vices ergo aliquid, quod tempora longa videri non sinat, in medium vacuas referamus ad aures. Ergo aliquid referamus, per vices, nunc ego postea tu de inde illa, quod non sinat tempora longa videri, quod levet opus, diximus, non è? Ergo, adeo tempora breviora videantur. Referamus sigitur in vacuas aures. Narremus quia manus sunt occupatae, sed aures sunt vacuae. Ergo, otiose possunt audire, non? Beneabet? Ida. In Ucusque? medium aquas preferam. Ita, aliquid in medium referamus. Ida non sed i quersus mi placet ergo Ad vacuas aures, ita, in in linam medio, subduque. In medium aquas ita. referam aures.
Facuas referamus ad aures, ita, pulcre. Dicta probant, primanque iubet narrare sorores. Quid sibi vult, hic versus? Dicta probant, ergo consentiunt omnes. Bene, omnes femine, omnes Et sorores, et sorores. iubent. Et sorores iubent primam narrare. Eam primam narrare, ergo primam fabulam narrare, eam incipere. Et qui de quare locunt de labore. No, nondum, nunc. Tut Ida, ida. vale argumenta, sicut sura cum quinto, non è? Vis fabulam audire de Romulo e Remo? No, illa fabula no. Vis no, dicit quinto, volo dire fabulam de monstro feroci. Se Ida. dimit mostrum te terrebit, no, ego non timio. Bene, Sed ed non è in docet locum puerum notaurum. Romanum, ida. Ida, non Ita, est non decet, monstruntur. ita. Nostris temporibus monstros monstra multo ferociora Ora, vente finissimus. ita est. Ita videtur. Ida, quam Minotaurus et Samitaurus et Quam homo. minotaure, ita. Ego fortasse possum esse Minotaurus cum est colicitur hoc. Ecce. Ah, ita, disco come dicatur latine, se Idem non so proprio. intellegimus, ita, vis Sed est hoc un fit in minotauro. Italia. Hoc non fit in Non Italia. molti, no, non molti, non... Sed in Montellae? Non? No, vix fit. Non est, est induct, est quidam celebrant, sed per pauci, neque res est autochton autaion, sed inducta. Ut credo ex ipsi scriptatibus foederatis. Ida, ida. Quia... Fortasse in Anglia. Ida, in Eita, clero faciunt in Anglia. fortasse. Nescio quam... Sed magis in aputeut, credo. Magis Ida, obde incipitatibus plurima foederatis. nos. Id est, Eita. multi homine sunt in, cum redicam, cum redicitur, locus ubi sunt multae domus. Vicus? Vicus, ita, in vicu meo. Ita. Certe, schio in America, aputeesse magni momenti. Atque, quidam homines solebant, sì, bene, Luces extinguntur, in Luces domi Lucas? extinguntur, si aliquis non ades, ergo omnes Luces, et hoc modus sciunt puri ut non necessit Ah. petere illam nomen. Se Ad quidam puri adultiola venanda, petenda, ida postulanda. quidam puri sunt tam irati cum hoc fiat ut hoc numquam credo factum est in vicum meum sed audivide acre puri solent ova sumere atque in Infenestras? ida non in ida in fenestras in Jan in ostia Jan. Ianum, in ostium, ianum vita. Ida atque dein male olet, et Certe. atque habent, quam redicitur, habent illa carta quae invenitur in balneo, et hoc espesimo, hoc espeius quam, eius Com'ova? quam, ova, quia jaciunt inter arbores, et in compluit es ubique. Ah, ita, intelligo. Jacem fortasse quattro prima. Ergo. Tu fecisti hoc? Non, minime, No, vidientium. es puer probus. Bene, ides, non dica me probissimum esse, sed nel sane non improbissimum. Anche Bene, se bene, resti forum improbissimum. responsum, forum responsum. Bene, sed Dicas. idem. Hoc numquam factum est, sed nos cum simul cum consobrino nostro ibimus ad Cum Roberto. ita cum Roberto petemus domum eius atque in vico eius faciemus ergo spero non aliquis hoc faciet Ida, qui spero non est nequi. tam difficile mundare ova sed Est difficile mundare carta ubique. Ida, certe. Ergo.
Spero nulla di Fantastico. difficoltate, muius generis vobis fore. No, se tanto mi sono pure improvvi hoc faciunt. Ergo, bene, io sia id non facit, fortasse. Sede. Fortasse. Ubi... Ah, ecce. E nunc de argumentum. Statuendo, verba fiunt. Illa. Quid e multis referat, nam plurima novert norat, cogitat. Ergo, illa, quae in chi predebet, nonne? Dita. Cogitat, quid e multis eligat, referat, novitne multas an paucas fabulas, tabellas. Quis id est Illa. illa quae locit non satis non est id est il non ignorat fabulas sed multas fabulas scit non Ita, plurima, ita, multas, novit, multas compertas, abet ergo est eligendum, nonne? ita. Ergo dubia est illa femina, utrum de te, Babilonia narret, de Archeti. Qui fuit, non est facile, dicto? Quae fuerit dercetis, dercetis, fortasse Bene. Iulia Veneris, fortasse Venus Ipsa, apud Fortasse orientale. quid filius Ovidiae. No, no, primum qui est femina, Babilonia dicit, ibi Ah, Babilonius quindi. est adjectivum, ergo Babilonia dercetis, Babilonia est urbs, nonne? In Ita. partibus in plagis ad orientem vergentibus ergo aggebatur fortasse de quaedam dea cara culta Bassiris bene verisimilter de illis gentibus ergo narrabo fabulam de te Babilonia Dercetis quam versa squamis velantibus artus Stagna Palestini, credunt celebrasse figura. Bene, nunca con aris quantitatibus servatis legre. No, te adiuvi, no, Ita, tantum ita, bis ita. servavi ut in legere sequendam casum, Intellito. quem spero te intellexisse, Intellito. quia versa figura sunt ablativi, Se hoc me ergo. sedet in un estampulcrum, versa figura. No, hoc dico ut Dai, intelle intellito. tantum quia Intellito. versus non sunt facilli mi fortasse. Ergo, illa, quam percetem, Palestini credunt. Quid credunt Palestini? Credunt eam celebrasse Ubisumus in celebrasse, ubis celebrasse versu quadragesimo sexto. quadragesimo sexto Palestini credunt. non habeo ego habeo Quia stagna Palestini credunt motasse figuram notasse? motasse Motasse? scrivam Scrivi, non intendo fortasse vocabulo. motasse Mutavisse. Pratase Muta. mutavisse. Sed hoc est Infatti. motasse. Non mutare. Come si dice? Pratase est mutare. Potesse Sicut in lingua mutare, sì. italica. U es o. Multum molto. Sed, quam Palestini credunt mutasse? Lege ambos versus? Bene, a stagna. No, Derceti. Ah, bene. Derceti, quam versus quamis velantibus artus, stagna Palaestini credunt motasse figura. An magis ut sum Consiste. visibili. Mutare, exat vocabulum, significat movere ut patet. Stagna mutare est movere.
Saliendo, ti adicam, apudo video, it, excriptumest. Motare, essere, bene, movere, motare. Ergo iterum iterumque, movere. Bene, ergo Non è ischi. mutare, è motare, it, non ne schiebem. Ergo, Ergo. possiamo dire che discipulis non li nimis mutare in scuola. Te motare, ita, vel, non nimis motari, Non se ita. mutare est non è mutare est nimis iterum Ita, sed iterum verbus. motamus, mutamus aliquid, vel, motamur. Nos motamus, ergo, motamur. Non possono dire che non li movere quid, non li movere corpus, vel, non li te movere, vel, non li moveri. Et idem motare, ita. Ita. Era moveri. Ah, neske. Ok, scrivo. Ita, che es Noli reflexivum. corpus movere. Idem, è utile. No. Sempre Bene, moventur. no. Ah. Sai per ridente. Beh, codes bonum. Sed, proteres. Non sunt tam. Tam iugund. Noli Anno? corpus. Quide? Non sono tres jucundae, sono tres tristes. E puttant omnes res iucundas, omnes res quasi inti iucundae, iucundissimas esse. Ah, bene, interdum fit. Qui ti vi dica. Sed, qui dicit hic Ovidius nunc. Ovidius dicit, dercetem, Palestini credunt, dercetem, motavis ergo hic in meritione celebrasse, ed est in plebisse, sed fuisse in stagnis, ergo motasse stagna. Ita. Mutata figura, versa figura, mutata figura, et squamis velantibus operientibus artus, ergo dercetis, in quid mutata est? In piscem. In piscem, bene, ok. Squama es genus piscis. No, no, pisces sament squamas. Ah, ita squamiger esken. Squamiger Squamiger, gerita. sunt vocabula poetica revera, Sed in versibus, ego scripsis squamiger, squamiger, atque qui montrat. gerit squamas, Ita squamiger, squamiger, qui gerit squamas. montrat avem. Ah, sed hic avis videtur habere squamas. Mirum est. E non video. Ide non bene, possum tibi mostrare. Es avis scripsi squamiger in Google, atque hoc Etiam monstravit. serpentis est potest Ida, ut etiam serpens, ita, serpentis vidimus. Se vabbè, ita. vide, videntur esse squamae. Ah, ita propter formam et colorem. Ida. Ita, ita. Ad nunc Sed etiam est. pretertim habent pisces et bene cutis serpentis. Ita Ita. pulcher. Commodo vocatur hac avis? Vediamus. Come locator. Avis. Tiro squamiger, ita, squamiger. Bene. Nullus es imago piscis. Nulla est imago piscis, sed pisces habent, et intellexisti quid sit, non ne quia Ita. in mentem ita Ita. revocat hac imago. Ergo, bene, mutata est in piscem, mutaiunt. An magis veritis audire ut sumptis ilius filia pennis extremos albis in turribus egerit annos. Ut filia Ah, ergo, illius. iam dixisti Ovidium saepe dicere aves esse in turribus, non è? Ita, te dic che stadia fabula ut videtur de semiramide, de filia Dercetis, si credendum est, rebusque narrant, et narrat, narrabatur, filia illius, sumptis pennis, egisse
Extremos annos, ultimos vitae annos in turribus albis. Bene. Bene, sta la fabula, tu mi detto. An, venite a udire, multis a udire, ut nais cantum, et erbis valde potentibus, imium potentibus, verterit in tacitus juvenalia corpora pisces. Quid fecit nais? Nice est. Nominativus, esses un ex illis nymphis, Ah, bene, nice. ita. Cantu ablativus, non è? Ita. Et erbis mirabilibus, ergo, Nemium valde potentibus. potentibus, ita, valde potentibus. Quid fecit? Peterit. Vertit, ita, ergo vertit, quid? Se qui scritto messo in di pro tuo? Verterit. Qui è sto Ah, ratio guarda obliqua. Se di niente. inorazione recta est, vertit. Ah, vedi. In tacitos pisces juvenalia corpora. Ergo, non vertit pisces in corpora, sed juvenes in pisces. Juvenalia corpora in tacitos pisces. Ida, ida. Mutavit juvenes in pisces. Bene, hoc est bonum quod in lingua nescis an nescis quam radicam. Qui ambos sunt ambo videntur esse ablativa Forza, ita, accusativa. sunt accusativi, ita. Accusativa. Ita. Et sunt revera accusativus, vertit quid juvenalia corpora in quid in tacitus Ah, ita, pisces. sunt accusativi. Sed, ita, sunt accusativi, sed sunt corpora quae vertuntur in pisces. Corpora juvenum. Juvenes qui in piscis. Juvenes, ita. Donec idem passa est, donec ipsa mutata est in piscem. Idem passa est. Ah, bene. Illa quoque mutata est in piscem. Ergo, Annu. multavat et fortitio fordasse se Ed etiam. se muta, fuit speculum fortasset se mutavit. Non, fordasse Discorso habuit egorgo. illum baculum quo magi Ah, sicut ita. et Ita. aliquis et non fungitur dicit quid factum est et in se fordasse Mutavit in piscem. pisc In tacitum piscem. Et nunc tandem venimus ad verum. Fabula argumentum. An fortasse vultis audire. Quae poma alba ferebat. Ut nunc nigra ferat, contactu sanguinis arbor. An vultis audire bene. fabulam Non italico sed hoc espulcrum. de non intellego sed espulcrum. Bene, ego intellego et item espulcrum. An vultis audire arbor, de arbore, quae ferebat tempore preterito poma alba. Albo colore. Bene? Ida. E nunc tamen ferat nigra, Nigra non poma. alba, nigra poma, ita. Oh, videbis, non odio intelleges, sed intelleges, qui est infine totius fabulae hoc. Ah, no. Obscura poma, pulla, dicit Ovidius, sed nigra poma, quare sanguinis contactu. Ergo, a color pomorum mutatus est. Contactu sanguinis. Poma fuerunt, erant alba, facta sunt nigra. Ah, Sanguine. sicut quomodo dicam, sicut Venus amabat hominem nomine Adonis, atque Adonem, ita, novi Deus fabulam, sed Mars, fabula Deus esire, Terra, se ita, non est dum legi fabula de abuisi, Adone. ego Ah, debo non du. scrivere aliquid, ante multos annos debo scrivere de acre antiche, De Adone. ego atque fuit Deus belli Mars, et il invidebat Venum, volebat Maria Bea. Veneri. Veneri?
Ergo constituit adonem occidere. Invitebat adoni, non venere, invitebat adoni, ergo fuit Ah, ita, ita. aper qui, ita, ita, esti la Ah, se fabula. non me mi ricordo. Se, ego tantum narro id quod scripsi. Ergo, invidebat Fabula, adoni et ita. constituit eum in silvis occidere, dumque napa. Ergo, eum invenit, quomodo eum quid discuta? Quid? Quomodo eum occidit, non ne scuta ana liquid, scuto? Nisi Ad valor minimum. fuit, nisi aper vel serpens, nunc non bene memini, sed Minime ad ille quomodo venabatur. Mars occidit adonem. Degono via le ambersione, Merco. Sed Ille perit venando. Venus serpente, sed vulnerata No, est. Venus non... It said Venus est dea, non moritur. Non moritur, sed vulnerata est. Ergo, bene, in editione mea, dicit Martem occidere adonem, et deinde Venus currit, bene, nuntiatum est veneni, adonem mortum esse, currit ut auxilium ei ferre possit, quamquam mortus est, et eum invenit in silva jacentem. Et dum currebat, mulnerabit plantam est, non est pars pedis, vulnerabit plantam in, quomodo dicam, parte Correndo. ac currendo i, et cucurrit in, cum ridicitur parla acuta rosae, in Spina. spina, ida, spina vulneravit pedem. Ergo effusit sanguinem, et cum primum rosa sanguine, cum primum sanguis tetigit rosam, mutabit colorem. Dicunt antiquis temporibus rosas fuisse albas, atque nunc esse rubras propter. Ah, hac de causa dicit nigru, poma nigra, quia Contactus sanguinis. ita, quia interrum ab quietas sanguis est nigra, non è? Homerus dicit sanguinem Nigrum nigram esse. melius, ita, ita. Ego dico Sed sanguinem sanguis puniceam niger, ita. esse. Nisi rubram. Se puniceam. Pull, bah, Sanguis non est aspetta. am atra. Fortasse postquam sit Am ater. cum sit sicca. Non lo vesse Fortasse. masculini generis. Ah. Sed ego vidita, hic dicunt eum interfectum esse ab apro, a Marte missum. Vera? Quicit in fabulis sì, Ab dai. apre. Aper, apri. Aper. Sì, quel pure. Vita, ego novi Ist. anche. Beh, sono Ah, erit varie, proxima sed... fabula quam legam. Dico te messe qui sum ab apro. Quid? Se non è in Aper, aper. I danni si fallor. Abapro. Ah, ida. Sed bene, videbis. Beh, abet. Quindi visita. Sed sunt varie utili di versione. Sed bene, Mars erat invidebat ei, hoc spero. Et ita fortasse Mars ipse se mutavit in aprum vel aprum misit. Ut est perit il juvenis a venere amatus. Et ec fabula placet, non de Adone, de arbore cuius poma mutata sunt in alium colorem, et quoniam hec fabula vulgaris non est, tam nota non est, narratur, et talibus modis incipit, orsa est, oridi, ordiri, mi si fa allora, orsa est, talibus modis, lana sequente sua fila, dum pergunt texere, non è? Ergo sinc incipit, ita, est initium, est ex ordium fabulae, no? Ex ordium.
ordiri. Et hic consistamus. Sed est fabula tibi nota, nunc incipit fabula de Piramo et Tisbe. Ergo, mi debis. Omnia quaeam scis. Bene. Tristis et lucra. Mi Se ti placet. bipacchetti. Ita, certe sepulcra. Vessatis, mi vide turballe tristis. Bene. Sed, qui ti vi dica. Bene, qui de mio sia, tu mi dica sutrum craspo tueris Paolo ante, peneta negotis tuis, alioquin luna die. Ita. Possum quota ora vis prosus. Possum sic freneschi octava con quadraginta quinque. Dita, bene. Et Non est di curvasse difficoltà. Ivae puella et salutare poterunt. Si aderunt, ita. Quidni. Ergo, Ah, ita dicamus. frodasse edu. Bene, possum pausum facere. Da habemus cum nomiscum. Et specta... Crasse est dies Iovis, non, eh? Ita. Ita. Crasse est dies Iovis. Ita, non un covid Habeo per quoques, die. habebus quoques colam Per die. toma. Ah, et de lingua greca? Di lingua italica. Di lingua italica. Il beh, ottime scritte. Vera? Opticum, insomma. Ita Ottime. non quamvidi omnium doctiorem. Nintatica. Bene. Bene, qui demabet, Comas Dio sia. No, bene, Alicis non idee. Bene. Thomas est doctissimus italicae. Ida. Multis rebus, ed... Italius Multis dicite italicae, un ergo. bene loci posse Ita. italiche. Ita est, satis est. Ergo, ora ho quadraginta, il quadraginta qui in quinta, crassa, et iterum legas saltem versus quod legimus, Ego, ossia, credi sei un optimum magistrum linguae italicae fore? dico eum optime scire linguam italicam, nescio quomodo doceat quia, Ita, salire sed est gerent quod scimus. optime scit, ottime, è vero. Ita. Ego, craste videbo, sed iterum legas eos vestus quos legimus. Ne oblivis caris. Quamquam fabulam veram crasse incipiemus. Bene. Bene? Ergo, gracias Tibiago, Tibi. quae in crassidum. Et craste videbo. Optimis, io sia. Saluta omnes. Bene, Risultatus te. salut, bene, saluta. Bene, vale Salutamus. ascolti. Ita. Vale, io sia. Salutavo. Vale. Vale. Ita. Vale, vale.